Anya laki din! Ayan jay impagatang ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabaw apaglaba. Kabaw bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Sikapay ti daganas na ngagungay. Ay. Anya teraramida maring. Di ka lagbabain. Anya kumatiibain ka, tanaw? Dahil ta panagpanpadaom, kapapain. Makit kita tapusag mau. Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, Ha? Si kamot lat makakitkita iti pusag kaw. Imbag kumano na po daw tapusag mo kundi nagrugate. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. Umay ka man kiday. Papananta. Ijay silid ta, Anya ti aramidin tayo silad. Ay kat mapantag wilding alakay. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay manjak! Nagpudaw! Oh my kakidain! Ala ka nanang, apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaang. Ha? Ay, huwag nga agpaisaw. Ay sus, nakabraak laang gayam nga imay ditaw. Ay, anya lakit din ni nanang. Apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga nalipatak mo't nga agpaisaon. Ay, kababain imeng anak kaw. Sige nanang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, huwag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdyang aramiden ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric, ay nakababain. Nakabralaang nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan ako maraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la kumangarod manong Eric. Saan amaliklikan ti panagkabaw? Tanay, bakit kin lakayan dagiti naganak ta? Lalo lakay. Agriin ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay. Ay, sinalpag ka maring. Nangay. Agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta kunak. Manjak! Makabandog na ito'y bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pislin na ito. Nasakit, anay. Ay. Apay, adi mo may diretso ti Magna. Pari tanaw. Nakarokob ka mo itamag Magna. Ay, sinalpag kiday, pare Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Kay, Daytoy Anyat inaramid mo ya, pari tanaw. Ay, nanasam kami ni ti Wildeng ni Maring, paray. Anya, wilding nga sasawang, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay, expert nga Wildeng, paray. Uray lang matukol ti Wildeng rad kaw. Ay, mawata ka, unti kayat mo asawan, pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidin na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manahok nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak kaw. Agkakapsot nga may no saan ama kasida itinaimas. Ada yung pupok ko akawitan ni likodan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo asidain nyo kinitatang. Ay na, agyaman anak kaw. Hay, Mala, makaamu kayo na mapan mangalay ti manahok nanang. Tanay, agap apuraak. papanam aya eray kanak kaw. Mapanag agtrabaho nanang. Maladaw akaon. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw dawatag. Wow! Tinulaan ni Tib manok ti sidain ta, Maring bakay. Wun, tanulakay. Agigup ka iti sabaw, tapno na pigsakalatta. Ay, agyaman na ka. Makasidak manin iti naimas. Ay, uray may sa tibakit, basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa, di mo ikan iti sa bali kay papa na din bagak Maring. Di kaya't ko asawang uray may sa tibakit, basta nagagay.
Nagadupay la sasawom dita. Mangan takit dain. Agpapas ka mangan. Tapno na pigsaka. Tano lakay. Agriing ka. Apayaya. Sumango ka man kanyak lakay. Apayaya kunak. Di na nga rutan likodan Sumango ka kuna mo. Di mo disturbon te pan naturog ka. Ay nahay. Kadigdigos ka. Ay. Sa bali man ang dayta. Nagbanglo at lakay. Ura niya ti bagbagam. Kita enak. Nakasando Ay, agpado ka. Agwilding tangarutan no lakay. Ay. Di naksapala na inagpudot. Jak kayat. Ay, umay kakitain. Nagadupay lang nga artim dita. Bayat kanto mo lang. Ay, manjak. Nay, apayain, paritanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya nga tikit kita, di tadaga. Ay. Nanananaay, nagatidogan na sinay dayta, paritanaw. Anyat pagparpariko tamaya, paray. Ay, makabandog dagwilding pare Agustin. Anya, kayat mo asawan, rinabii ka nga gwildeng. Wine, nalabas ni Maring. Ay na, una yan, sana all. Ha? Hanya sana all, makabandaw. Di kayat ko asawan, awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsutak. Ay kat, agsida ka iti naimas tapno saan ka nga kakapsaut, paritanaw. Apay ti pato nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau, iming anak ka. Jakmat masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw ti lalabaak. Imbagak ay asikat ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Ala, ingkay mang tiliwan iti patok nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, agyaman na kadakaw. Jay kadakalan ti tiliwan nyo. Tapadigwan daktulangan, nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat si Dantaya bakit? Adubo akar na ti pataw. Naimas. Ay, naimas man ti si Danta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gaya mamabisin. Na, apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda kaon bakit? Saan ako na mabisain? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artem dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mga ano kaya mau. Jak pa'y kayat ti mangan. Nay, imalatiw ka diti balay tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV, ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito'y pailaang balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat agbuya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ko, no apay adito'y balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklikli ka lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta, no pag si Danak itinaimas ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito'y balay nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y nalalakay? Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmal man nagbuya ti TV dito'y balay. Napanan na nga ruden ngay da jalak-lakayan. Amang ano at dalaang di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaang di tatang. Ito sa pulinak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito'y balayo anak. Apay ngay tatang, adda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kayat ko lang ti saan pa'y nga agawid.
Makamu kayo, tatang. Nagapu ako ni di balay da manong mga irek. Di magasa la dito'y balayaw tadyak pa'y kaya't tagawaid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ko. Bala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay nga'y takala ang agaway, tanaw. Ha, ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasam, rabi kan nga agaway. Alas 11 itrabay. Baka turturog ako na. Ay, san kapay amaturog, tanaw? Apay nga'y. Mangan kapay. Ay, kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anapsugkan. Ijay balay da imeng nga anak ta. Anya, Ijay kamarin ti pagturugak. tapay nga ijay kamareng ti pagturugam kat addamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan mareng. Tapay nga'y, Madal alyay-jay. ay sinalbag katanaw. Saksamat ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturaw. Manjak. Ijay kasilid ang maturog kunamag. Na, di ka nga ron aglaw Sa anak matatulag. Ay, di ka unay ag problema. Kundi bakit mo, pare? Day talaki, day ti pagparpari ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka paray. Naranggas. Ha? Anya naranggas asasawang, pare? Jak mawatan? No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Iswalik-liklikak. Agtalawak to pa di balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo paray. Pag sidan itinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan pare Agustin. Jaklay bagbagaday ta kada kayaw. Ay, piman ka mangarod ano kasta, pare? Wan paray. Ay nadimandeng ni Mareng nga asawak. Uray sana kung nga agaw awin iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatangyaw anak ka. Saan yaw nga ilamang? Saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay nanap-napanan na nga rodan nga ay. Natay samatan. Saan anatay ni tatang? Ay, amangan nuad dala na panan na nanang. Ay, hatak ni tatang yu anak ka. Diyak kaya tama po ka itibiyag ka. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito'y kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asapsapulin na kayo ni Nanang. Ay jak pala kayat agawin iji balay anak kaw. Jak kayat di manding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit kan lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusin nyo ti bagbagiyong. Agkabawon ni Nanang, Tatang. Nasken ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung mutin kenkwana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng. Aniya. Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo ti bagbagiyo. Awan mo tinaunag arason? Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya kan maring bakit. Mabanuga mo nga ngagwildeng. Anya. Uray nga minusantan akabailan ka ipili mo mait. Agunget ka pa ino dya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan at ano lakay. Lambing ko lang matday jay kat. Ay, I love you. Ha? I love you ko namatan kanyak. Tapno pistan lakay. Wen maring bakit. I love you tao. Ay, ginarakop na nga rodin at ano lakay. Di kan gumurgura kanyak. Wen bakit. Di kan kagura. Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din. I broke my heart for every game. Unay katirurod kun aya, makapahay blood. Apay manen aya, agtugaw ka lang ka day. Hay, talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Ne, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan. Nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bay amlaan ka day, alda siguro ag birthday ah. Ay naman nga aldaw nga agvid-video ke. Agkalma ka, agtugaw ka lang ka ditita. Maumad ang tumutlat ang agkanta. The answers are all up to Ay, nagsakit na ito yung karabukob ko, nagkankanta manong. Naumakan, kaya di mo pa mo nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga ajak magaw at manong. Inkarigatak ng madilat ta. Sikamot tan ati agkanta. Pagsalain na langay, nading kaw. Pakawam mo tagkanta. Sayang mo't aday ta nirentak a video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw, ading kaw. Adan to pa'y may bagadag iti kaaruba. Ito'y busis kaw, nagkanta. Siyak, uray sintunado to'y boses ko kat kumansyo naklat ta. Anya kumat bibiyang da. Di agkanta da mat, no kayat da. Good morning bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Una, ta nakaturog ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan ah. Naskan lang ang maumada nang runa dayjay amarivik. Ay na, unay katiki na sintunado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay nandiya ka pek. Ha? Itimtimplaan ka nga ro doon. Jebalon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na. Ta saan mo't amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan nan nga dya ka pek talay. Maladaw akong bakit. Nagmayat, walis-walis dito'y kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam ti kastoy at trabaho. Tinagam ti bulong na ito walisan. Tapno, at da makita da awal-walisan ta. Ay, wanan niya. May sabulong, wali samong. Hindi ka mo balasyo tapno sanda makadlaw. Agoray ka manong. Apay, Lugan samot ni Willie Dayjay. asino awilay? Di asawa ni Eva. Di ka ro ba managlaing agreklamaw? Saan laan na laing agreklamo na kaar-arti pa'y kunama? Nay, atan sa mo rin mo rin lugan na asikse, kun napinta sa babae. Ay, saan ka nga agpadlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirok ti kayo. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Simragdan iji hotel. Anya tikat asawon day ta. Kaya nasaway. Nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man ni. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na. Hey, naperdi manen ti aldaw ko. Apay ayamanan, mami. Agong ungot ka manan. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybay-an ida. Agsaki nga rod ti ulo. Ay inka man ki di ibaga, ta sumardendang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii mo gaya man. Apay ngay, tawan pa'y laang mo ni dating. Apay ang damagam kanyak ngay. Inka man alaan di cellphone ko iji rabaw ti TV, taawagak man.
Sige. Ay, saan lang arod ang agawid idi aldawan, marabyan manin nga agawid ita. Idayal mo dyan number ni dadim, taning, adar aramidaw. Wan, Mami. Apay ngay, cannot be reached mo tan. I-message mo, ibagam nga agawid daw. Maribek, isardeng mo pa itiyag kanta. Taapay mano. Agbubuelo akpay lang, pasardangan na kon. Nakatanaw mo ni Iba di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko ng kidiya. Kasla kayat nan sa nga ituloy ko tiag kanta ah. Ipangag mo man hindi na pinda sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isang din yun ay panagkantayo, From this panasakit moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkanta at nasakit tila payag. Ading ka. Ikarkarok to pay. Kontrabida at talaga day ta babae. Sige man nga raw. Rorodamang kiday. you were the one right beside you. Sige, tira. Sakitan tila payag na. Ita, kanta! From this moment but I love him. Ingka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangag ti ungor ti lugan na. Api nga awan pa'y katrabiin. Nag-overtime siguro, Mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Hay! Ay, di kan kantaan da. Nagdaan mo ta kanta. Unay ko dagitan, tila kang kantaan da. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, Mami. I couldn't take the chance 'cause he Ay, agring kan. Apay apar bangon kan anagawid idirabi eh. Ah? Makaturog pa lang tao ka. Adan samot ar-aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sa balin nga empleyado. Katsyak lang nga ron ti paborito na. Ay, di lang mamati ti dayta. Ulbud ka. Saan ka mamati sa lang? Maturog ako malangan. Nakaigam ka man ni Tiwalis Ading ka. Iso nga ro ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anya ay. Mapantayo man ay. Hindi sigo na pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tantinas kan awalisan ijay. Ada. Mayat iti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man ang asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tangaan mo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Ito no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukawan. Uray sintunado ti boses ko. Ikantak day ta. Tinakita ta. Kitain taman. Ti reaksyon na. Bakit? Ay na yung cellphone ko. Nini. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan. Apay nga rod adi mo kayat akita ag tinbox mo. Jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lumlumang mo. Awan ko lang arudan. Maamwak laang adday lumlumang mo ta makita mo.
Manong. At daman ng lugan di asawa ni Eva, oh. Ne, kanayunan damit tay. Oh, binma ba? Ne, bimaba mo di siksi a babae. Isun samot day ta in hotel naman idin. Woy, ni suday ta. Nagpapugis lang. Sumrok daman nga tan di ta hotel. Ay, laki diya. Unay mo't nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid, tapnaon makungkunam. Ni. Apa nga angutan nak? Sa bali tabang luma. Ay, di na man angutan na kasta. Banglo ti babae da ita. Malagsuspitsa ka lao na imit. Adda babae man niya. Nagsao ka manan. Adda pa managnag mo ya. Yung nakaginanay di silid, agluto kan. Umay ka man manong tagduwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwat ang agkanta. Sige man lang, hindi pa pilpilitan na kay. Ipangutay ni Eva. At dalaki di, marurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walk away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka na gito'y akaruba. Hala ni Mami, di la mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay kat ibagadalak ta ano anyaman ti kayat da nga ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan, nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yo. Nay, akong ungit ka matan eh ba? Ne, awan matidakas nga aramidin me. Uwan nga raw, dagang kanta kami lang mait eh ba? Pangikat lang ti banog tani, naparigat kami mat nagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayo nga kang kanta. Sinto na dumangarod taboses yo. Permi na ka mga insulto na din ka. Anya taramidom nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sintonado gayam ah? Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang no ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya ang kalukwan ni bagbagam. Sige ading ka, ikantam. Sample lang man. Danggam dito ikantakkan ka ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumardan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni Mamim. Napanainong tandagi ti kaaruba nga agkan-kanta. Anya? Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay sos, mangibabayin. No malapdampay kat no binaniban ni Kusan na dagiti kaaruba. Patay ko. Apa sumipag kamatlatan? Dito'y pasangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa. Alay ko. Usta na. Nakadukan. Anya ti basol ko. Daron ka. Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaem awaw sexy, ah? Ay sus, dito yan. Inkantaan da kapay dagiti kaaruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan ko iti baen. Alay! Alay ko, gusto na! Bueno, papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminin. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayo. Ay, win antay. Iso anas kan nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ro dito'y balay at anda ka inistoryak. Ay na, agap apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Wen angkal, may ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Jack na lipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, tas ikati chipkaw, kiti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok angkal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayain? Inton Sabado angkal. Ah, ay iwan. Jack liplipatan day taapit sa Joey. Napan kamot lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uy, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na jipita ka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japitaka na. Aya, ay kita man lang ni nanang, agkabaway. Win nga rod, ay ni nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslad day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, into reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabtanan dagiti bisita tayo nga agsangpad. Pero nga rod, no sa dino tinangi diswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makiriyon no awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinangidiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuan da nga igadaw. Aguray ka. Ada barya dito yung bulsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mo't nakadaster kayo ang makiriyon yon. Ay, nay. Ada magayam dito yung bulsak. To yung postisa, okay? Ha? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipatak iti. Pangidiswak. Ay, kunak no na po, kaukon. Kumusta kan nga, Manang Ideng? Ay, nasaya atak mo lata. Ako si kamangay, ading ko. Ay, agtaltalon lata ti tao. Ay, Ay, wang gayam, sumarunod na bakit kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdamata ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon.
Kawan ay uwan gayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balay da. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy Manang. An? Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayok mo dito'y ni Ading Lourdes. Oh, anyangay, napartin jay baboy Manong. Wain, pinagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagito'y panganan tayo apinggan. Nay, agsang patin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo't Manong. Banang dagiti saan nakaumay hindi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes kat saan anak ka umay day. Win nga raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, Ading Lourdes. Una Manang, nga main sinublia-sublian nak nga inawawis ni Loida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laeng ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag niloydang ay Manang. Mangisuro-suro lata, ija eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw ka no alumabas ija mansyon mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka no maut. Iso nga min ti agasikaso dito balay no kasta malam. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kay, anya ngay. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon? Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko napanmanan ija Amerika. Naggigidan da kadagiti dua nga apukaw. Ay kayat mo asawan. At dadaamin na jay Amerika. Pinanawan da kaun. Mayat mo't di Tapno amin da. Kat mangipawit da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo jay mansyon mo. Ading Lourdes! Angkan, napan maggayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino ngay ti kadwa ni Manang Lourdes ti tabalay na. Sapay nagdakal. Agmay-may saa. Ay, saus. Diyak man la kaya ti agna di tinagdakil abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan ay iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sabagay, no adu-adulyar, uray man wa katulong, mabalinda abayadan. Ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan no anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da abayadan, dagiti uray man numan wa katulong. Sabagay mo't di nga, Angkal. Ay na, sayang, tasaan da amaramanan da ito'y nagadua sa gana tayaw. Sapay no siyak ti aglutaw, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man nga awan iyawid na. Joey Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Naday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day ta antay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha?
tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, barok. Sino nga tinang itulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayad nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadar. Nuwan man baraw. Nay, at dapat matgayam di kat a paborito ni nanang. Uway, in-order na tayo kumari na, karupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. Winmot kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakit ay, marigatan na tumakdar. Agin inayad ang magnan. Manumang gaminan titawin na. Una nga raw, saan ko man anapan ni Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mga iwan kinkwa na. Kita amita, agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdar. Masapol akibinam numagna. Kat uray mo ni nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamagayam itibul sa tidaster na. Ay, unay ka ni nanang inaya. Adata magkit di ang mga sikaso kan ni nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Itala ang manaeng agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wen manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay na diguan, wano jay iga daw. Bay amta mga laktulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naimas dito ikat. Nanay. Saan mo unay, kitnay? At diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, Waki! Wow! Mayaten da ito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga ag-picture? Apayaya. Nay, kita ay, simurot mo tanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustiso. Mapan kon to pairotan. Siya gay, picturean! ay, itarimaan mo analaing day tapos tiso manang. Ay, apayaya! Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagano a bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, amangan numatinag day tapos tisaw. Awan mo di ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay ururayang mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabitlang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulod mo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no, da bakit nga may mga alakin ko na? Di mo't la sumangpatan. Kat itay pa'y lang urayon na.
Kasano ka baka mga may. Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. Ay, sa anak nagpilpilay baraw. Basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alam mo yun, titaray na ha. Sige, itulod mo anak ka. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumari ti agas na. Hindi nan tumot inala. Sikaman mo timang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kandakkal ti sweldo na dito'y Amerika. Aggastos kayo mo't para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mi ngay. Agpada talaeng. Ado mo't ibabayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mo't lasyakon. Kaslasyak laeng ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata, ado ti kwartam. Katno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama am kanyak. Manong Joey, kasano nga diti postiso ni nanang? Saan nan samot tan maingal-ngal? Sukatan nan ah. Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo tamang kadwa kingkwana dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwarta na aggapo ijay Amerika. Dakkel ti balay na. Agmay-may samay. Wen nga rod Bisitaan ton ni nanang. Tuwanin Asino dito katungtong mo? Ni nanang, Apay makaungot ka? kasano kumaas sa anak ang makaungat? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kung nagmadkan ka, si kati mangipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sa anak adumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami mat nanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Pasig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu akasapulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kadami nin ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kaw. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagadu ka no ti babayadan da. Ay kastaya, ading ko. Buon man ang ayun gayam. Nagmayat akita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilyayo ket adda da. Ay kauwan nakita mo dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak kabaulanan nga awiren ida. Tanagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pay ida nakit kita, tadadamot amin ijay Amerika. Isuan aladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas nagmaymaysa. Ay, aya. Imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pay kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata.
Agkatawa tayo lata. Tauray no awan tinakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam. Ay, inayagan tala ang katawa. Matinag manan na tayo po sisok. Jakway na pairutan kay ating kaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Wen tatang, tadamagag ko man no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi paila na minsan, anak. No ang ipatulod ang kiti kwarta kat naawat yun, ipakaamuyo kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawad, anak. Busy at tumot nga, bain. Anya ti pakakumikuman nyo, aya. Ay, Tatang, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong nyo. Para alawan siyo mo tidagduma. Dakkel mat agat at tipaw-paw itko abinulan. Ayun, Bastante, anak. Mapnag kamay. Ha? Kami? Asino ti kadwam, tatang? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, nagiti dingwan ko na ko, gagayim ko matagiti dingwan tayo kahit. Ay, isuda, ti kadwa karumrumuar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agad anad kayo dita, Di yu baybay ang tibagiyo. Kan, agurnong kayo. Wen, anak. Di ka matanagan. Tadon to ti urnong tan. Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan, anak. Ingkami ba na nagaliwaksay ka na kiti kakadwa kita ayuyang may. Manmanuti kastaw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang angkal. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga kahit. Anda ko mamo, iayat-ayat ko, iti may isa ka na iti manala, tapno dumkit magkanya angkal. Ay, sana parikot ta. Saklatan ti makamaw. Sky is the limit. Anya, nariga mo, ano makita ni Miss Pusaksak? Naggapo ka na kayo ti gastosak para kayong kuwana, angkal. Di da kayaw, tidikatan na nukas ta. Saan na siya? Ay, sana parikot ta. Anya lakit din aya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siyak ti makamo iti amin na magastaws. Danag mo na ya. Sky is the limit nga raud. Oray pang paki manik la ko, mama, angkal. Buluda, ano, adda, magkarga. Ay, sana mabalain. Amutain. No pinautangak ti maysa, umutang kay to amin nain. Ay, sos, jak to pa'y pinabuludan ni Jesper. Nila kayan taon, ni Manang Mirna, ken amin na bumulbulod kanyak. Jak pautangan, ken kayo laagan itimakan kada arak. Angkal? No ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang matiragsak ko kahit, tipangilibre ka na kayaw. Iso adiyo gamdan abuludan. Jak kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nyalaki. Angkal. Ay, kung naman ngayon mo, angkal. Adaya. Ay, di ka matanagan, tasyak timang bayan iti amin na kanam. Inuman, agraman, iti partner mo. Kanya lakit sinaya, sky is the limit. Huwag magawin, Arman. Painuman, kan pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka pa ila iti kwarta mo. Tagtagari ang tap namang tay. Tay partner ko ti kunak.
Saan amang tinday ta, uray agan ano ka? Ngam no agpalibre ka, automatic day ta. Anya lakit din na ya. Uncle mo pa, saan mo akabisado? Huwag nga may. Oh. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Oh, anya pa'y lati sa pulan ta. You got it. Sige, sky is the limit. Aguma kayo, basta dinak bulbuludan. Anya lakit din na ya. Hey! Anya. Nay, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen, agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bunuan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka dain. Kasta nga raw. Amo matan kasinsain. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan may pabulod ka. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amo matan ti trending ama ko na. Trending kasinsain. Anya nga'y kumati trending ita. Kastoy da ita. No awan ti kwartam, awan ti kabagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkadam. Day tati trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Nukasta nga raw. Dinak maipaayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumat adawatan? Ay na, agpalibre ka laagan kanya kasinsain, ta automatic da ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nangilibrim kanyak kat ipabulod mo laangan. Maisublibay kan ka. Kinunakmatayn. Tiyak kaya't nga ipautang ti kwartak. Tapno adda pangilibre ka na kiti barkada. Angkay, ado siguro, turnong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka mga mau. Sa mga iti dayta, angkay. Ngam amo ti amin, adakkel ti patulog ni kasinsin. Sisi. Apay ayang nga bayd. At adun tumanin, at may pabulon mo. Ay, may tulong mo. Ay, may barkada ko na kuma. Correct! Idiritsam ka dahin, numakain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Sky is the limit. I-convert tala ko man di arak, iti kwarta angkay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipi ano kwarta? Tado ti pakaigatangan na. Apay nga bin agumatang ka, katilibre ka nga rudain. Arak latan na kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't maakit, na yun ang tapay ite. Sabaw ni Mirasaw. Anya? Nay, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel tarupam. Ay, aburido ak unay tatabinom. Adamat istak ko dita no kayat mo ang maiyaw-awan ti pag-aburidoam. Saan ko ang maiyaw-awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan. Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta. Awanan ti pangbarkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan na kuma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmet agig igamiti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwarta mga ipapatulod ti anak mo? Anya bang ko asasawam? No imbangkaw, di awanan ti pangbarkada. Anya? Iso ano saan ka makainomita? Mabalin mo ti agawad. Tapno marugya kaon ti aginom asisya. Hello anak, nag-video call ka may. Nangipatulod ka katimanain. Iso nag-video call ka. Saan, tatang?
Kaya't kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno manayonan ti urnong yung iti bangko. Ay kasano nga amam? Nagkunamat iti dayta. Saan na pudno dayta? Manungarudan ti kwartata iti bangko, tatang. Ay kwa. Adamat Ay kwa. At damat, wano awan man. Ay adamat. Mano? Manudayayan aya. Ay kwa. Ay nalipatak mo tayo. Kitaak man nga ron ti bukta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko na yo, tatang? Ay kwa. Maditityan ka. Itay pay. Ang sakit una yan. Ay, kasoy anak ka. Ay, baliwam dun ti umawag. Madi talaga tityan ka. Aday ta, nai-open. Ay, Diyos kay. Ay, awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Ay, sus, ni Cecil ti umawag. Ay, jaklatan sumbatan. Ay, makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yaw Abinaw. Bayan yung agpalastok antay. Takanayo mga gilibre. Ay, masya anak, iti anak nang agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray lang overtime tapno adalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pa ay. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na jay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isuruam kingkwana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga road na antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Cecil? Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumot laang inton masigurado na ang nagbalbaliwon ti amana. Ay, awan lang mo ko nantay, Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta, no marigata ron. Ay para makita antay. Ni Uncle pa iti kunam. Hanya laki dingay. Uncle Binaw, ada ka kaday. Umaya man. Ay, kadumanon ka, Arman. Nay, kaslaman nakunas a papiltero pa yung ay. Sa pa'y makain-inumak, makapulpulutan ang kal. Ay, kastaya. Unang kal, siya na. Iwan na. Ay, saan kayam? Ay, kwa. Di ko na nagtrangkaso kayo ng kal. Apay, zero kayo kaday. Hey, nagkunabay. At dapat lang nabati ako artak dita. Tapno di mumut ko na. Sige, siyatay! Ay, sino nga tayo ti Tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kaw? Nananay. Ni Cecil nga anak kaw. Ay, sung batak. Taamok no asino tinangidandanon kenkwana. Hello, Cecil anak. Tatang, maipakita yung kadin kanyak ti bankbook? Ken no mano tinaurnong yo? Ay, ko anak. Ay, mabait man. Ay, adaman pa'y damagag. Anya day ta, tatang? Sino ti Tarabita ba nagchismisken ka may papan kanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasaluan ni Malo. Katawan mo dito'y Pilipinas. Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso din ang ibaga kanyak iti amin nga aramidan nyo. Naamuan na matday ta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Linakla kayo lagayam tinagibelang iti kwarta. Ah? Iso ka saan ako nagipatulod.
iti inlib-libreyo. Ikwa anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye. Inadap ng ti cellphone na. So sign na. Barkada pa maur. Arak en pulutan pa maur. Ay na. Ay sana na. Ay jakayata na. Anya pa nga iti pang barkada kita. Ay, di na magtin impatology para iti da ito bulan na namnamaag. Ay, awanain. Nay, apay nga imay kayaw, kadawa matipasken ka, kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makain-inom kamay, katubay kamay. Sky is the limit ako lang. Puno na ita, Mang Binong. Iruwar mo, di pang paano, tarugyan tayo kidain. Huwag ba kami nangkay? Di yung kaya tagpautang. Tapno da pang libriyo ka na kami abarkada yaw. Sige raw, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo mat nga. Ibagayo no da mainom, muno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga round. Awang ka naman. Yapay nga. Maawan mat nga ro din, ati barkadam. Ay, nap-nap kayo mat iti arak. Nap-napsog kayaw iti pulutan. Siyak mamat libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga, pangalami nga iti kwartami ang kay. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Sky is the limit. Saan kan nga agnganga at tumang tangad iti langit? Ay, kasanuak nga rodan. Di nakmatan patuludan ti anak kaw. Imbag kumaano adda imbang kaw. Awan mait. Ay, saan minabaso lang kay. Dahito di panunutan, Mang Binong. No arak ken pulutan, naisbo ken nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamet lang nga agsublikan ka ita. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada mo tin, Ala, mapantayon ka kadwa. Ay na. Pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Saus, ay niya lagi din ti tao. No awanan ti maitan mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurnungak lakuman ngagpaisaw. Ay niya lagi tinapaw, kasano ako napaw. Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, kan amin a display. Diyak kayat asumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Asino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Dikabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Mami, nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, mano dagita nga umay mami. Daan tim Apining, kan dagiti dua akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di erkon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Karol? Ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangpot tayo dito'y Manila. Amok
Anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito terminal. Mabisina kun. Kitaan nyo man kit di, nalabaga kanukat, jay luganda. Wen, iso dayjay. Oy, ni Uncle Dayday oh. Uncle, we're here. Ang kamamang man English mo. Pakialam mo nga men. Amok nga rod ti ag English. Saan akaskan ka? Hey, si mangkot kayo matgaya man manang. Itay kay kadi pa yan nagururay. Wan Uncle, itaypay. Kasang-sangpit milayang, Uncle. Ala, siya kung timang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga min ti agparking dito asidad ti terminal. Wow, nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Ado pa'y dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matamaan nakakita kanyak. You look like katulong. Hoy, Luisa. Impagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni Mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon. Mabisina kon. Mabiit laang tayabak da mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Hoy, si ka Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya? Permian nakauyaw ka. Apay ko nam jak-am mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Psst! Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay mat daytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo ter aramiden na. Madamaak pa'y ngag-review. Ne, kunak na sino jag mamap. Si kamad nga minsan karon. Wen insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulaw? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsi ka ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo, ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahil pandesal ha. Agtal na kayong agkabsat. Di yola tultuladen ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da ka sa pulan ti maid. Kuripot sa mga mindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak dang agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y laang na panen nagtrabaho daan ti kan angkelyo. Apay nga ibagbagam day ta kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmayak mo nga ti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupay nga aldaw tayo dito nanang. Upat pa'y nga aldaw Ay, mamiss ko day to'y bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kaslak laabak nang. Feeling back nang ko nam Ahon gayam, agbati kayong agkabsat dito'y balay taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no,
Nagmayat mo tintibiyag mo, nana. Enjoy am amami. Taagkadwa kayo ita kini ading mo, a super rich. Ha, agda ka matgayam dito'y salas. Agasam manday ta abisyom. Nakangato da kita sakam di talamisaan nga cellphone ka nagbuy-buya iti TV. Kit, umay ka mo dito ya. Tagabay tang agbuya. Itatala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan ah. Di ka lamabain kada anti kan angkay. Awan damay. Umay ka kidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, umay ka tuyawin. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung kamo mga alajere pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kansaan na basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun ah. Bagi mo na ito remote control. Agpili ka ti kaya mo abuyay. Tinapasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una akpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Ungayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom dito eh. Anyamot din. Di da pa'y mat amot agdalos. Aramiden dakmet din akatulong. Benjo, agriin ka. Nabartagak pa'y ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Mabisina kon. Adamakan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da. Mga ramit iti day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangurnos iti day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbeng lang nga pagserbyan da ta. Di ka lamabain. Di ka lang mabaing nga. Sika ate agbain. Anya data suot mo a t-shirt kun pantalon. Imbag tao manay kanyak dati t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na dahito idinakutong pay. Kukwa ko na, tadi na matla mausar, tanalukmagan. Awan pa'y kadidamamim kan antim, Carol. Awan da pa'y daddy. Anya ngay day taluluto masidain. Chapsoy daddy. Ah, kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay ko maadida kayat. Hello? Magantayo ka din? Medyo mabising kami. Ah, Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait. Anya day talutlutuam asidaan insan? Ah, daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli saan anya? Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan? Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin asidaan dayta. Amom maten analang si. Oo, ala, no kasta nga allergy ka. Agorder tayo iti sidain ni Jarwar. Anyaya ti kayat mo. Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabain. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay naman nang, saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado matarigrigat ko idi. Malagip mo ka di, idi nagis eskwela ak akas working student?
Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa konbensyo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laeng ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay ang matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbeng asuruam ida. Tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay ti biyag? Da kaming tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay. Takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kunwan gayam. Apay anila ang karol nga iti kadwayo ije balay yung anak yo. US Army Jemaysa. Kenagad-adal mo't iti medicine Jemaysa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta. Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat ti tulbak ti amin. Da kayong maggamit yung kusina. Nagladaw ka mo tan anagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Mala, umay kayon, tagkape tayo. Anya ti kayat mo pamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Hando ti pagpilya na. Apayaw na itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigayat kong inuman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Agsubli tayo di balay. Kapinto man nga awan asukar na tayo. Anusan tayo akap yan. Mag dito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mat baknang da. Marigiligat tayo. Naanos da ngamin, saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tilay paramag na, ijay vlog na. Feeling rich mo to. Tuladin nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan muna trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsi ka kumaa. Dayta kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod trabaho ijay bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawid? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawid. Kayat ko ditoy. Good, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Ammom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisursur-sur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akinarigat ti biyagyo. Sa nabali insan, ibagak kin ni mami, ta ipauitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanen. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Ta inalak da ito yung t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded da gitoy? Wen insan, branded da kita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalak di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti sa anin nga umanay abado. Ay na, agyaman ak insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da apasarabo da. Inikak mo't idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gayam makukwartada.
Nasayaat no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ije baryo. Dagijay sa anda mailako ije palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, ije terminal ti bus. Kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wananti. Unante. Agadal kayo. Day tatitulba, tapno rumang ay ti panagbiag yo. Awan, panawa ko dito na ay abyak. Hiling mo mo. Italaan da ito. Na-enjoy mo mo tayo. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.